Kapek ayangnyo Mak Naro. Oh, sabanta. Tu bukan ayang Mak Naro, tu anak Mak Naro, ayang. Kalau nan badendang sabanta ko, bukan ayang Mak Naro, tapi ko anak Mak Naro, nyo mintak ayangnyo badendang. Nah, tu. Tu tukang oyak. Iyo, sayang Mak Naro tukang, iyo, sayang. Tapi kan tak ada. Iyo. Tadi tu kan ndak barapi sa iyo sabanta ko. Ndak tahan lai. Ndak tahan. Ndak tahan, ndak tahan lagi, mari. Oi, pado ayah denai, oi, monggo kini, bialah denai badendang pulo. Oi, padang dek lapan tangan siko. Bialah gigi, oi, nak nyo abih, asa lai lidah, oi, ado juo. Oi, asa. Oh. Dari mana pisah iyo? Lai restui mana pisah iyo kalau aku je Mak Naro ko? Oh, betul. Ah, iyo. Kalau citu agak-agaknyo dari putra, dari Merapi saiyo, saujuik bana kito malam kini Mak Naro, cuman manyampaikan agak sagan. Tapi baalah mangatokan, dek lah dulu Mak Naro sakapalo tantu Merapi saiyo batibo keceknyo. Takok ibo dari Mak Naro dapek kami jatah agak saketek keceknyo. Ah, baa agak-agaknyo? Lai izin dari Mak Naro? Lai izin dari Uda? Oh, Uda. Da. Jaweklah, Da. Bada. Op, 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 dari Dahen. Ada dari Pak Camat. Oh, dari Pak Camat. Alah, yang Mak Naro mah nyo naiak Ibu Camat lai, Pak Camat tu jang pantun. Alah, bisa lah, yang tagak muko ya. Ambo kalah dek Pak Camat. Ambo kalah dek Pak Camat. Ha? Namo kalah dek Pak Camat? Alah, bisa lah Dahen. Alah, bisa Pak Camat, basaba dulu. Jan ayang Mak Naro naiak lai keceknyo. Ayang Pak Camat lah kateh keceknyo. Ayang Pak Camat. Iyo. Alun bisa ayang Pak Camat naiak lai. Ayang Mak Naro dulu naiak dulu. Alun bisa ayang Pak Camat kateh lai, tetap ayang Mak Naro naiak di lagu nan iko keceknyo. Ha, baa agak-agaknyo. Madok lah Pak Camat tu suruah ka Mak Naro nyo. Pasan dari Mak Naro. Berangkat, DJ. Oh, sabanta, dari Papa Gilang. Darinyo Papa Gilang, tadanga dek kami pasan dari Bang Hen sabanta ko, ayang dek Pak Camat. Nan ma bana dan ayang Pak Camat malam kini tolong tunjuakkan nak jadi tanggal 20 dek Papa Gilang, keceknyo. Dari Dahen. Dari Dahen kato bajek kiro sampai ka bakeh Papa Gilang. Papa Gilang mungkin talambek tibo, jadi alun tahu ma nan ayang Pak Camat. Tolong arahkan pandangan mato ka mungko, nan duduak paliang di tangah malam kini, itu Ibu Camat. Jan gaduah-gaduah, keceknyo. Oh, dari Merapi saiyo. Darinyo Merapi saiyo. Ha, nyo dukun ndak dukun Merapi saiyo, tapi nyo panakok keceknyo. Dicaliak-caliak, dipandang-pandang. Kalau tipak Pak Camat malam kini ko, inyo manangih ndak manangih, tapi nyo suruakan ibo ati ka bakeh Ibu Camat malam kini. Sabab baa baitu, dek Ibu Camat nan iko ko pailangan jaso. Sudah nyo tarimo balanjo dari Pak Camat, nan Pak Haji nyo kijok pulo. Pasan darinyo Merapi saiyo. Bapasan denai bakeh oi ayang Naro, oi ko iyo sayang mak ka bakeh denai ko, oi angko bukti mak oi ka bakini. Oh, salah. Oh, iko tiok kotak ko atau baa ko? Oh, tando sayang ko. Kalau sabanyak itu yang oi baunjuakkan, lai ko indak sasek akia malam kini, lai indak tabali maha jo nan iko. Sabana usulan ati denai ko, bukannyo denai tak batarimo kasih, tak mansyukuri. Oh, dari Merapi Satyo. Darinyo Marapi saiyo. Jan lagi malu urang Padang Panjang, Mak Naro. Sabab malam itu sabanyak iko baunjuak ka bakeh urang rumah, ko baru saliter bareh. Sabantaro ka makan balimo keceknyo. Ndak cukuik. Dari Dapudin baitu pulo, pasan ka bakehnyo Mak Naro. Kalau sabanyak iko ka baunjuak ka bakeh urang rumahnyo Mak Naro, mintak lah piti Mak Naro tu baliak, bia Dapudin magiah urang rumah Mak Naro ka balanjo keceknyo. Raso-raso dah baa dek Mak Naro? Ha? Nyak kan iduik api, sayang. Kenyak, kenyak. Nyak iduik api. Bara urang anak kito bisuak? Bara urang anak kito bisuak? Dia ndak sasek agiah keceknyo. Tigo, tigo jadi anak tu. Iyo, tarimolah dulu nan iko dari Mak Naro. Kalau niko ko baru permulaan, beko ado susulannyo. Kalau anak ka dibaco, tigo lah jadi keceknyo. Lai tolok lah. Kok iyo lai Dapudin ai ka maunjuakkan. Oh, sabanta. Batanyo pulo Dapudin ka bakehnyo Mak Naro. Sabab antaro Mak Naro jo tukang oyak ko lah samo-samo baumua keceknyo. Jadi kalau nak mintak baranak juo Mak Naro, raso-raso ka gadang resikonyo melahirkan. Jadi batanyo Dapudin, di ma nak Mak Naro takalua, operasi sesar atau melahirkan secara normal? Pasan dari Dapudin. Kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Cubo alai tukang oyak tapi polongan asok, panyambuang lidah. Ha? Itu pasan jo piti, soalnyo aku tadi itu pulo disampaikan. Baa sayang, operasi sesar atau normal? Ini mangguak-angguak je lah, samo lo je Pak Camat mangguak-angguak. Nah, ma nan iyo, operasi atau melahirkan secara normal? Iyo. Mangguak-angguak berarti kaduonyo bitu. Anak partamo operasi, anak kaduo normal, anak katigo operasi lo baliak bitu. Mangguak je baru. Elolah ni. Ayo, tikam lah dek nenek si Kamal. Oh, iyo, iyo, ayang Camaik naiak lagu ni ko, ayang Pak Camaik. Sabab Bapak Gilang batanyo nama bana ayang Pak Camaik gitu. Cubo tikam dek adiak ipa Bang Dani salagu lo, cik. Oh, tikam dek adiak ipa Bang Dani. Basaba dulu. Yang dulu kita dulu kan, bakandak Ibu Camat dulu, baru ayang, baru adiak ipa Bang Dani sudah itu. Padang Panjang. Darinyo Papa Gilang, saketek pasan ka bakehnyo Dahen, salaku tungganai karajo pokok silang bapangka. Lah batunjuakan ka kami malam kini, ma nan Ibu Camaik lah paham, lah mangarati kami. Nah, kami salarik Sulango nangko ka mabagoro dak ado manggaduah doh. Tapi nan bana ko rancak dikatokan sabab bak duri dalam dagiang, eh. Ha, jan ado pulo maraso tasingguang Ibu Camat dan Apak Camat. Nah, kito bagurau. Kalau itu iko agak agiahnyo, Ibu Camat kito malam kini ko Dahen, alah dirancak jo nan kanduang di rumah dek Bapak Gilang lai keceknyo. Nah, bapahamlah tantang itu. Antah ko dek Pak Camaik ko ndak samo mato jo dek Bapak Gilang. Itulah Papa Gilang bedanyo kito ko. Kapalo samo itam, pandapatan balain-lain. Iyo, Pak Camat, yo. Kalau di Pak Gilang, yo rancak di rumah, bialah. Punyo Papa Gilang. Tapi kalau di Pak Camat, sekali Ibu Camat, tetap Ibu Camat. Takkan pernah jadi dua, haram jadi tiga. Naiak yang di lagu nan iko, pasan dari Pak Camat. Padang Panjang, Bang Kumis. Selamat datang Pak Guru dari Tambangan. Bia talambek asa datang dan bokok kami silau juo, silakan marapek samo ka dalam duduak kito, tanda tindak barubah, nak baragi kain putiah, sabab balari bitu, bangku pun ilah masih banyak nan kosong, eh. Iyolah, barapi saiyo, lah panjang pulo lagu nan iko, kito ambiak pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang, saketek kito bari bacacah, ko banyak kito bari bongkuak. Pak, barapi saiyo, dipapanjang juo baru kau. Ndak pakai bakudo doh. Pantunnyo tingga untuak nenek kita. Eh, ndak salah nenek nama. Kalau cito agak agiahnyo lah balaku kandak kami, lah lapeh panaragak kami jo lagu. Oh, wajib kami malam kini pasal Merapi saiyo. Bialah siriang jo lagu nan iko, dahulu kami satapak kudian kadekan agak sumik. Bak pantun nan cako juo, ramo-ramo si kumbang jati, katik endah pulang bakaba. Patah tumbuah ilang baganti, pantun tingga untuak nenek si kamba. Selamat tinggal, sayang. Tanang-tanang, jan sampai rembang mato sarupo ibu camat pulo, gitu. Kita ambiak kato barikuik, kita ambiak pandangar, kita puta lengkok baliang-baliang, bak janji, cako juo. Dek lagu kito ado batas, ado manirip, kito selang-selingi, nak nyopek dipuji kabake kami, nan gadang kito baok, nan ketek kito angkuik pulo. Nan manirip lah kito katokan, kito selang-selingi baliak jo kandak nan batas, batas eksekutif 100.000 rupiah darinyo Pak Camat, jo rombongan bakawan-kawan yang duduak di meja balkon, meja depan. Pak Haji siriangnyo, Bang Saipul lah manyalek pulo, ya. Di lagu paragak baliau, kado dalam lagu kito lenongkan. Sampaikan bana ka gunjainyo, lah tompang salam lagi ko kabake nan basamo lah hadir samalam kini. Indak basibak mak jo basisiah, indak bainggo jo babateh. Ketek ndak disabuikkan namo, gadang ndak dibilangkan gala. Salam khusus, salam istimewa untuk rombongan dari Tambangan Padang Panjang yang baru hadir, yang baru datang. Iyo baitu pulo pasan kabake nan basamo, kandak nan alun miriangkan pulo sasudah iko, lambek lego lai ka manang, samo basaba kito mananti, sabab balah di bitu, di lagu kito ado batas, ado manirip, tantu kito selang-selingi, nan ketek kito baok, nan gadang kito angkuik pulo. Kalau batamu patas samo patas, yang dulu tetap kito dahulukan. Jadi kesabaran mak dunsanak, harapan kami samalam kini sarato pengertiannyo. Basaba dulu Bapak Gilang, jo patas 100.000-nyo, sabab lah dulu Pak Camat masuak lagunyo samo-samo patas 100.000. Kado dalam lagu dari Pak Camat, sampaikan bana ka gunjainyo. Naiak satangah. Duo. Satangah. Ciek. Angin malam. Naiak je. Lah, lah, lah. Sabanta. Lalu je, lalu je. Aku kan alah 200. Pas ya. 50 lai. Duduak Bang Hen sakik abih lagu siko ah. Oh, dari Pak Haji ko? Dari Pak Haji. Kok dari Pak Haji nan bakandak lagu, dipapanjang 50 lai sabalun didendangkan, cuman saketek pasan kabake Judah Hen malam kini. Ditambah aja 50 lai. Kalau buliah pintak jo pinto, ndak ka sampai pagi bana doh Dahen. Malaki lagu iko salasai, duduaklah Dahen di siko di sampiang anak dendang. Ha? Asa namo Dahen duduak di siko, kami tambah 50 lai. Ba Dahen? Ba Dahen? Dahen ka manyuruah kami siko, tak apo indak ko pasal Pak Haji? Ha? Oh, sabanta. Lah mulai nampak galaknyo walaupun dalam berduka cita, eh. Oh, Karanggo Mudiak, Pak Haji sarato Pak Camat, Bang Saipul ndak katinggalan. Bukan ndak amuah, bukannyo anggan Dahen duduak di siko malam kini, tapi ado sabab karanonyo. 50 tu untuak kotak baru tu keceknyo, untuak Dahen mana? Ha? Dahen ko jan diago-ago lai keceknyo. Bang Saipul. Oh. Asa lai amuah Bang Hen balagu, salagu Pitih Merah diagiahnyo ka duo. Oh, baitu. Pintak budiah kandak balaku Dahen. Ndak duduak sajo Dahen di siko doh. Kalau duduak 50, kok satu pulo Dahen mandendangkan di lagu nan kami ko, duo lai nan merah untuak Dahen. Langsuang ka tangan Dahen bonjuakan. Ha, baa? Baa Dahen? Kalau tibo urang bagak turun nampaknyo ko. Oh, sabanta. Deh, idola, ye. Ko piti untuak pangali pakuburan bisuak kalau babaok bagurau. Baa aka lai ko. Ah, tu ah. Itu musiknya aja. Ah, kalau itu yo raso-raso pintak ndak buliah kandak ndak balaku ko Pak Haji, Pak Camat, Bang Saipul ado sabab karanonyo. Jan ka malagu Dahen lai, mamacik mikro sajo mungkin lah tapanca ka jamban Dahen keceknyo. Ah, labiah rancak indak lai. Katuju dek Pak Haji nyo, nyo tapanca ka jambannyo di salawa di muko ko. Ndak? Ndak, ndak. Balakang sajo lah dahan lai keceknyo. Bialah nan dendang sajo mandendangkan lagu nan iko, eh. Kado dalam lagu. Eh, iyo. Iyo, iyo, iyo. Eh, iyo. 100.000 rupiah. Oh, diri. Angku DJ dari Uda Naro. Eh, dakek sikit. Dak tarang, dakek sikit. Oh, Pak Didan, Pak RT, lain tu, turun dulu sekolah. Rancak di tangah tu surang kawan tu. Darinyo Danaro, saketek pasan ka bakenyo Pak Haji. Ah, kalau ciko lagi ko dapek kato nan bana kito, adiah rundiangan malam kini, eh. Jan dahen pulo disuruah duduak di ateh lai di sampiang anak dendang. Kalau diganti, Ibu Camat turun malam kini duduak kek Pak Camat, baa agak giahnyo. Pasan darinyo Mak Naro. Hah? Baa agak giahnyo, setuju ndak Pak Camat jo Pak Haji? Kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Si Anggun manjapik ka muko, ka situ. Anggun manjapik Pak Camat, tabaa, Pak Camat angkau soncek, betul ndak, Pak? Pak Naro, balanjo Anggun tadi lah batambah. Darinyo Pak Camat, saketek pasan ka bakenyo Mak Naro. Mak Naro jan pandai manyabuik Pak Camat sajo. Samantaro Mak Naro alun salasai maagiah balanjo ayang Mak Naro nan sadang moyak malam kini. Salasai mah dulu maagiah balanjonyo, baru Ibu Camat pulo kito turunkan. Kalau dak buat, Pak Camat manyuruah kawa, Mak Naro manyuruah kawa. Eh, eh. Tinyak batangan apo, weh? Darinyo Mak Naro, saketek pasan ka bakenyo Pak Camat. Kalau santano anggan Pak Camat manurunkan Ibu Camat ko duduak dakek Pak Camat, ah, kok Mak Naro manurunkan duduak dakek Mak Naro, lai ndak baa, lai ndak cemburu Pak Camat, keceknyo. Hah? Lanjut ka ma ko? Tuka pakai sajolah Pak Camat, eh, Pak Camat. Ambiak ayang Mak Naro nyo dek Pak Camat. Lai den tahu, cinto tak musti basatu, namun cinto ka Uda sadalam lauik nan biru. Oh, sabanta. Dari ketua jo rombongan, dipapanjang lagu niko, ulang dari mulo, elok dari pangka, yo nan sabanta jo kateh baliak, sampaikan bana ka gunjainyo. Berangkat, DJ. Ayo angin malam, babisiak surang, ayo bulan bintang ketua, ka kawan diri. Dinginnyo dingin, manusuak jantuang hati denai ko. Oh. Sabalun dikisah mikro ka bakeh nan lain, tetap nan iko jo mandendangkan, sampaikan bana ka gunjainyo, pasan dari ketua jo rombongan bakawan-kawan. Lanjut, berangkat, DJ. Oh, silakan. Yo, santiang ketua. Ndak tahu ketua nama oto nan, kandang nan kosong. Dari Karanggo Mudiak, saketek pasan ka bakinyo ketua. Kalau jiko agak ginyo malam kini, iyo sabana santiang ketua pandai manakok. Tantu dek ketua, ma oto nan indak bakandang. Pasan dari Karanggo Mudiak. Lanjut. Lai den tahu, cinto tak musti basatu, namun cinto di hati sadang lauik nan biru. Apo ni, Dek? Ini naik sama. Ketua, oto tu bambun. Kalau cito agak agiahnyo Karanggo Mudiak, iyo di sinan bana katibonyo. Sabab malam itu, pucuak dicinto ulam pun tibo, sumua digali aia datang. Dek nampak atok oto ko barambun, bararti kami lah tahu kalau oto ko indak bakandang, sumbarang parkir sajo. Mangkonyo nan iko kami suruah kateh. Naiak sinan mulai, pasan dari ketua jo rombongan. Bialah gunan ko, ketua den nai jadikan kado, ka den nai dendangkan, malam ketua basandiang duo. Sakiknyo cinto manikam dado. Oi, dari Tambangan dek mama lai kamari. Oi, dek bapa gila, kana 20. Katuju bana, katuju bana ketua, oi, nan di hati. Oi, kanduang karanggang, oi, di nan punyo, oi, dek Bang Dani Karanggo Mudiak, Bang Nok lai ado. Lai den tahu, cinto tak musti basatu, namun cinto kada camaik lauik nan biru. Bialah gunan ko ka denai jadikan kado, ka denai dendangkan, malam uda basandiang duo. Sakiknyo cinto manikam dado. Hanyo angin malam babisiak surang, hanyo bulan bintang kakawan diri. Dinginnyo dingin, manusuak jantuang hati denai ko. Apo ni, Dek? Dari utama, dari mulai, Dek. Ulang di utama, dari mulai. Dari rombongan ketua, dipapanjang lagu nan iko, eh. Lah kami danga-danga samalam kini, ndak salah piliah Pak Camaik. Iyo bana santiang kukuak Ibu Camaik ko. Ulang dari mulo, elo dari pangka, naiak Ibu Camaik sinan mulai. Pasan dari ketua bakawan-kawan. Hanyo angin malam. memang satu, namun cinto ka dacamai, sadarlah malalui nan biru. Bia lagu nan ko ka denai jadikan kado, ka denai dendangkan malam uda basandiang duo. Calon rumah Pak Camat lah. Kami taragak-taragak lah mandanga. Calon ibu Pak Haji lah, baa lo kukuaknyo, cik. Dari Karanggo Mudiak jo rombongan bagi panyalai di dalamnyo Bang Dani dak.